Navê min Suad Hiso e. Ez berdevka mekteba Yekîtî Êzdî Sûriyê. Zaten ev êrîşê ku hîro li ser Rojava ku tê çêkirin em şermezal dikin. Ê em dibêjin kes nikane îrada me bişkîne. Ji ber va îradeyê me ku 13 sal in em di nava şoreşa Rojava de her tim hovîtiya dewleta Tirkiyê li ser vî gelî de heye. Çawa ku Efrîn bombebaran kirin, çawa rojane ku deverên Şehba û her derê ku Kurd tê de jiyan diket di hundir Bakur Rojhilatê Sûriyê de bombebaran dike, em jê re dibêjin tu nikanî vî îradeyê me bişkînî. Îrada me her diçe bi quwet dibe. Li hember va êrîşên ku hov tu dikê ku heya li Şengalê de jî tu bombebaran dikê, em jê re dibêjin tu nikanî vî îradeyê bişkînî. Em ê bi quwet bibin ji ber ku hêzekî me heye, quweteka me heye û em dibêjin kes nikane vî îradeyê bişkîne û em ê li pê doza xwe bin heya ku em pêgihînin azadiya Rêber Apo û rizgarkirina hemî deverên ku weke Efrîn, Serî Kaniyê, Girê Spî em wan jî rizgar bikin û em dibêjin Erdogan Em te şermezal dikin û hemî hovîtiya te ku tu çiqasa jî di êrîşê xwe di hov dikê, tu va êrîşa gelê Kurd ji ber te natirse. Tu çiqasa jî dixwazî vî gelî ji dor rêxistinê dûr xînî, ev gel bi rêxistinê ve hatiye girêdan ji ber ku proja me proja Rêber Apo e, netewa demokrat e, bi hemî pêkhateyê xwe ku li hember te û zihniyetiya te ya faşist ya ku milî ku tu dixwazê xewn û xeyala xwe di erdê milî de, erdê me de tu zêde bikê, em ti carî vê projeyê te em ê bişkînin li hember vê projeyê te derkevin. نجاح القسو رئاسة مشتركة بلدية تربسبية. اليوم نحن طالعين بمسيرة كأخوة الشعوب، طالعين كل المكونات سريان عرب كرد، نحن طالعين ضد الهجمات التركية التي استهدفت المناطق البنية التحتية على شعبنا، والتي استهدفت المواطنين التي لا لهم ذنبا بشيء، استهدفت كل المناطق التي هي تدعم روج آفا، النفط، المياه، الكهرباء. نحن اليوم بإيد واحدة وما نقبل هالشي يصير من طرف الدولة التركية، لأنه نحن شعب واحد وإيد واحدة. قد ما يجي هجمات على منطقتنا روج آفا كردستان، نحن نظل إيد واحدة ومتكاتفين الإيد، وما نبطل مظاهراتنا وما نترك إرادتنا، وكحقوقنا نطالب بحقوقنا وإرادتنا وإرادة شعبنا، نحن كلنا بإيد واحدة. قد ما تكون الدولة التركية هي تقرب أو تضرب المناطق الكهرباء ولا ما، نحن نصلح. قد ما الدولة هي بدها توقف الإدارة الذاتية أو ترجع الإدارة الديمقراطية، قد ما ترجعها ما تقدر تكسرنا وما تقدر تكسر إرادتنا. قد ما يوقف أي شيء عندنا منطقتنا نحن فيها كعاملة كإيد بإيد، نحن نصلح ونحن نضل واقفين بوجه الدولة التركية لحتى نحرر أنفسنا ونحرر القائد عبد الله أوجلان. êrîş li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî tê kirin û êrîş jî bi tecrîdê li Îmraliyê tê kirin. Ev e ezameta Tevgera Azadiya Kurdistanê. Ev êrîş li ser me ne ji ber ku em hene. Ev êrîş li ser me ne ji ber ku em xwedî maf in, em jî weke her kesî dixwazin mafê jiyanê ji me re hebe. Gelê.